Nihang Karbi Baptist Association ke parlu angkang te bokterai mondolia tum anjing rumci thang achiklo ni phai inquirer ke parni che harlangso prayer center mate kardoma bangpi rojoni terangpi methang ahem mate che harlangso along long pli prayer center chingrum pet pen ningkan isi kechok ketalon ponalong selom prayer center che harlangso prayer center Bethesda prayer lapen mercy prayer center phli kechingrum amai ningkan isi kechok mesen pen ketalon padopon Prayer Center longpli chingrum pet pen ka chingrum amai ningkan isi ke chok ketalon amai along mai ke chari ponche harlang so mondulia pastor Chandra terone hin pen mai chari pondo la so amai along arna malam ki than pon man penkido NKBA mission secretary Reverend Abraham Taro hin pen jumisen arna malam than pondo la so amai along Bible ke langdam kai ke ta sang se deadly ardom non pu Thesonika angdeng pi pho angdeng so kechok si along kai ke ta cherap chito pet pen ke so derahut ningduk derahut mekri meklang ahut lapen ningkarong amai ahut lapen kaprek aling apor ahut anta lahin kardom ka cherap sirroi pen lapen ka chingrum pet pen ning isi men ke do pen claim rapet henlo kimi arna maning ke hangta lahenlo laki ka cherap simbon binong lupu than paklar pon pamilo la so amai along ong dung man peng ki do bang phu bang phi la pen mondoli ki jaman apeng pen ki do an pastor atum la pen kaprek chetong dun che harlang so prayer center aphan guitar keyboard lapen drums ning ke me pen ke pi man peng ke thenai karbyang long district CMR pu ki khi arta ke ong nai arniwang apharu asuri arot armu khai lapen thorom plak ple pin pen ajara pora ling asai long anta ning thek long ar job thip ser ang hoi kang nia bang mati non pu anta arna mahir ju me pen lapen rarakang hon pen ke CMR pu ki khi bom karbyang long ton mas council CM Dr Tuliram rong hang ke rap ke pajir dun pen thang ni phai inquirer ke parni NKBA mission secretary Reverend Abraham Taro hin pen ahirjumi arnam ahirjumi hang PC ki thip ke theng mate guitar keyboard lapen drums ki rot pangcheng pon longlo che harlang so prayer center kardoma bang phi rojoni terang pe hin penta CM Dr Tuliram rong ha phan kachoro pipon la solong nili palong nong nam ka chithang klong rada sai klem bang phu jirening tita chetong dunsi CM aphan akero pajir ponsi non probjin pen la so prayer center along kedo s tum sigachel lang kedo a hem tang telang la si probjin pen CM hin pen kera pithuji aphan ning theklong do pusi kewang jilang arni anta ajara sai long ta kachirap kachito dun thek bom ji aphan ning theklong alam than pon thu la so mai long kado kabe bang pharo posu se chitong dun si mai me sen pen pachun pon long pamilo e the semet la bang sohor mu khalar nam kardom ke ningkan plilo kitip ke thenga som prayer center dote adap adner lo earning and sap kardom do thu me chilang ko kimang dam pen akar idap ningkan pli ke chok arni bang ke jirening ti alangli sinile phan CM Tuliram rong hang alangli hem anang ponsi alangli hem dam pen nili phat mafla ta menangar baglo kardom pitigang long lo pise ke nang punangar ju pen nili phat bass guitar nang lang keyboard nang lang lead guitar nang lang laso ke nang je son chathan pen si nili phat kemang pen pini chun lo pini prayer center long bang ke ningkan long pli a prayer center ka chilang pen pini kardomar ni sinili abang sohor mu endam si pini ingku pon long lo Nilipen Samson Ingti Kathar KTV News